Halo, ketemu lagi bersama Hadi di Unbox Edik dan kali ini kita mau unboxing Seydes Tirsus RGB Mechanical Keyboard. Oke, kita langsung bongkar aja. Ini baru saya beli di toko online. Harganya 610.000. Jadi ini kebetulan bukan punya saya sih, saya minjem punya temen. Jadi ya sedikit saya paksa-paksa dikit sih supaya barangnya ini nyampe ke saya dulu, biar bisa saya bongkar dulu, biar bisa saya unboxing dulu. Oke, sedikit goyang. Oke, dusnya kayak gini. Cakep sih bahan dusnya. Ini udah RGB dan ini belinya di toko resminya official, jadi ada garansi 6 bulan. Oke. Ini spesifikasinya, technical specification. Oke, kita langsung bongkar aja. Kita lihat isi dalamnya seperti apa. Ini kayaknya buat jepit kabelnya sih ya. Di sini ada petunjuknya buat setting-setting LED-nya, setting-setting functionnya. Ini kayaknya CD drivernya. Udah kedengeran ya bunyinya ya. Nah, keyboardnya seperti ini bentuknya, geomechanical, jadi kayaknya sih bisa disetting gitu bunyinya seperti apa. Kabelnya juga udah nilon. Dan kabelnya USB ini bisa dibuka. Ya, ini buat nyoloknya USB-nya. Dan kita akan coba nyalakan seperti apa warna RGB-nya. Oke, dan ini adalah tampilan setelah kita pasang. Wow, cakep juga ya. Jadi bukan hanya di tombol-tombolnya, tapi kanan kirinya juga ada RGB-nya. Oke, cakep juga sih.
Oke, kira-kira segitu dulu aja unboxing kita kali ini. Yang suka dengan video ini bisa like aja. Yang mau komen-komen silakan di kolom komentar. Kita ketemu lagi di video selanjutnya. Thank you.